Genesis chapter 7. Morena a re go Noa, tsena ka lesela watleng le ba lapa la gago ka moka. Ke bone gore ke wena o nnoši lefaseng ka moka yo o dirago se se lokilego. Go mohuta o mongwe le mongwe wa diphoofolo tše di hlwekilego, o tšee tše di šupago tše tona le tše di šupago tša ditshadi. Mme go mohuta o mongwe le mongwe wa tše di sego tša hlweka, o tšee e tee ye tona le e tee ya tshadi. Le go mohuta o mongwe le mongwe wa dinonyana, o tšee tše di šupago tše tona le tše di šupago tša ditshadi. O dire ka tsela yeo gore mohuta o mongwe le mongwe wa diphoofolo le dinonyana o phele mme o tlo watafale gape lefaseng. Matšatši a šupago go tloga bjale, ke tlile go neša pula ye tla go tšea matšatši a 40 le mašego a ona, gore e fediše dilo ka moka tše di phelago tše ke di dirilego. Noa a dira tšohle tše morena a molaetše go tšona. Noa o be a na le mengwaga ye 600 ge lefula le tla lefaseng. Yena le mosadi wa gagwe le barwa ba gagwe le basadi ba bona ba tsena ka lesela watleng go phunyoga lefula. Tona le tshadi ya mohuta o mongwe le mongwe wa diphoofolo le wa dinonyana le wa digagabi, mohuta o hlwekilego le o sego wa hlweka, tša tsena ka lesela watleng le Noa. Ka moo Modimo a laetšego ka gona. Ka morago ga matšatši a šupago, lefula la tla. Ge Noa a na le mengwaga ye 600, ka letšatši la 17 la kgwedi ya bobedi, methopo ka moka ya lewatle le legolo ka fase ga lefase ya thiboga, mme dithibo ka moka tša mafula a legodimo tša bulega. Gomme pula ya tšhologela lefaseng matšatši a 40 le mašego a ona. Ka lona letšatši leo, Noa le mosadi wa gagwe ba tsena ka lesela watleng le barwa ba bona ba bararo, e lego Seme le Hamo le Jafeta le basadi ba bona. Ba tsena le diphoofolo tša mehuta yohle tša lešoka, le diruiwa tša mehuta yohle, le digagabi tša mehuta yohle, le dinonyana tša mehuta yohle. Tona le tshadi ya mohuta o mongwe le o mongwe wa diphedi tša tsena ka lesela watleng le Noa. Ka moo Modimo a laetšego ka gona. Ka morago ga fao morena a tswalelela Noa ka gare. Lefula la tšea matšatši a 40, mme metsi ya ba a mantši mo e lego gore lesela watle le ile la phaphamala. Metsi a fela a oketšega kudu, mme lesela watle la itshepelela godimo ga ona. A fela a oketšega kudu, a ba khupetša dithaba tša godimo-godimo. A fela a rotoga go fihlela a eba dimetara tše di šupago ka godimo ga dintlhohlho tša dithaba. Selo se sengwe le se sengwe se se phelago mo lefaseng sa hwa. Dinonyana le diruiwa le diphoofolo tša lešoka le digagabi le batho. Tšohle tše di bušago moya lefaseng tša hwa. Morena a fediša diphedi tšohle tša lefase, batho le diphoofolo le digagabi le dinonyana. Bao ba ilego ba šala ebile fela Noa le bao ba bego ba na le yena ka lesela watleng. Metsi ga se a ka thoma go phohlela, gwa ba gwa feta matšatši a 150.